Kui nina on kinni, siis õhu ja energia puudusest on sul tunne, nagu oleks toss väljas. Otrivin avab kiirelt nina ja selle nisutav toime väldib limaskesta kuivust ja ärritust. Teie hingamisteed avanevad ja energia taastub. Kuni 12 tundi leevendust. Otrivin, hingamise nauding. Tähelepanu, tegemist on ravimiga. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat infolehte. Kaebuste püsimisel või ravimi kõrvaltoimete tekkimisel pidage nõu arsti või apteekriga.